Sen öyle... Parti var! Senin indireceğiz o tri. İyice. He? İyice. Dur soru sürü. Dirski var. Kasmet dirski de. He? Ladno bunu at çok koyun. Cündür. Şeyge. Yende restoran demesek de. Ахонның кызы аномно кыз таңдамайды ғой ахон енді. Қалай бұл ресторандағыдай завтрак емес енді айтшы. А? Алиш. Жеңешең. Жеңешкең бірдеңе дайындап қойдыңдар. Түс көрік. Бауым рестораннан 5000 теңгеге завтрак ішкенше бесплатный осындай завтрак ішпейсіңдер ма? А? Şot ekilse sonunda ya diyorum. Ya telefon göründür mü? Telefon? Ya telefon göründü mü? Dur. Ya lan nanday türün sır olmayınlar. Yerde klasistler görse prikasit. Hey! Şey oynatıp dursan. Oynatsın normal. Hadi. Türdü aranda tür soğuş bilesin. Şimdi oynamadan kızlar köp olsa iyi diyor. Osu ömür. Eksperimentin bari senin beatine. Koyan sonu karoçı. Koyan dedim de. Koyan mısın? Al kundörünüz sattı ötsün. Ayt başlı mamalarımızı tünde oynamanızlar. İyini aparıp yuhtatıp gettik. Lan çoğunu ağır git. İşte mi? İşte deskim lan. Oy bu şubat. Deskim ben? İşte mi şubat? Kan bir götürünüzü çekiniz. Bir götürünüzü çekiniz. Kutlu olsun. Hey, nanda kartı var mı? Özün padrugalar diye grup basın, maktan vardır. Ciyotsa maktan ciyotur ya. Kişi de baldar sektir. Bol trafik ket, kaladamız, kadramız. Bol hasta. Aptobuzga bol kaytaramız yerden. Oy ba? Kadrayın yine. Sel sel kırbo kaptı. Selimiz acip bir. Bir, iki. Ласточка, кеше жуындырған етімін көп болып, кеше жуындырмағанда уақытым болмай кетті. Она сейчас такая чистенькая. А сейчас я поеду. Білесіздер ме, Айдана деген повар қыз, как всегда түрін танымаймын, кім екенін білмеймін, торт жіберетін еді. Қазір стейк обычный от ННН Айдана. Рахмет. Айтыңдар, қашан көремін ол қызды Айдананы? Не видно, да, ее никогда, да? Здесь она постоянно. Ну, невидимая, невидимая, да? Все, отлично. Да, финик. Вот, уже там окатойся, нет, финик. Спасибо. Да, Салахрит. Казар, официант там виски строим. Реакция с ним будем. 0,5 виски бересаньш. 0,5 виски бересаньш. Çınmayın. Bizde hazır keşke ujın. Привет. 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 Барын сұрта, привет. Дәмі. Бөбе, шолпан әпше. Там. Назгүл әпше. Я отыр. Там вообще не отыр. Барлық тарыңыза. Аш болсын. Ай, соска. Жәке, соска но. Мәсі, ка, дерсі. Ал, нәк, жәке мәжем жүзік. Яқта ген аға шыққан алыңыздан. Ассаламу алейкум. Ошым, измет еді отыр на машинаға. На машинаға мен. Е, Кадиллак. Кентауский Кадиллак. Әдем, красавчик Кадиллак негізі. Респект. Жұмыс, жұмыс деп шаршап қалған ғой. Кейде мұң айтқан бұл өмірге еш өкпем. Қандай? Қандай? Кейде жұлатқан.
Жарыз зимін өзіме сай келетін. Қалтам жұға болса да бай көретін. Ең бастысы құрметтеп атанамды. Таң ертеңмен сызылып шай береді. Өй, кете. Ох, алай, ой, қалай кет, родной, ой. Білесің ба? Білесің ба? Кейбір қыздардан «я» деген жауапты күткенше, тауықтан бір жұмыртқа күткен жақсы. Қалай, нормально тың қазір? Қайырлы түн, тәтті түстер көріңдер, тәтті түстер. Мен ұйықтап отырған кезде видеоға түсіру бар ма? Түсіріп алдым. Үх, машинамен мініп алған. Қалай сапше? Арыстан өзі. Тамақ ішіп жатыр. I am sorry, I don't speaking English. We'll be right back.